Yarım kúnde ótip ketetuǵını kep qaldı. Ázizler, 103 metr kvadrat, centr, taza dom, úshinshi etaj, tórt xana, ayırım zatları qaladı. 540 million som, qaytamız, kelisemiz. 540 million som, qaytamız, kelisemiz. Keliń, kóriń, sorań. Centr, Maksim Gorkiy, 70 jıllıq mekteptiń qasında qızıl dom bar. Áne, sol qızıl domnıń úshinshi etajında tórt xanalı kvartira satıladı, ázizler, ayırım zatları qaladı. Artıqsha táriyplerge artıqsha maqtawlar shárt emes, sebebi bahası arzan, zor, ideal dom, ideal kvartira, ideal etaj, úshinshi etaj. 97 kodı menen 505 13 04 nomerine baylanısıw arqalı satıp alıw imkaniyatların kóresiz. 70 jıllıqtıń qasında, Berdaq kóshe dep aytıladı. MVDǵa, Hamkor bankke jaqın jer boladı. Usınday ájayıp tazalıq buwını boladı. Bunnan artıǵı ne kerek degen jeri bar. Tez-tez satıp alıw ilajların kóremiz. Siziń jaqınıńızǵa kerek bolsa, taslap qoyıń. Keyingi videolarda kóriskenshe saw-salamat bolıńızlar.